Pwrpas y gronfa ydy bod ni'n gallu cyfrannu arian i bobl illa sydd ddim yn gyffyrddus efo gwaith papur, sydd ddim eisiau mynd drwy brosesau o adolygu a threfniant busnes sy'n gallu llenwi ffurflen gymharol syml, rhoi don blaenau ni. Da ni'n mynd atebol i neb ond i ni'n hunan a da ni'n gallu rhoi pres i falla mewn sefyllfa fysa na grantiau neu cyrff cyhoeddus ddim yn gyffyrddus yn gwneud hynny. Dwi'n meddwl bod yna 10 neu 12 yn ni rwan wedi dod at yn gilydd wedi bysoddi pres i fewn i'r gronfa. A wedyn mae pobl wedi cael cais sy'n braf, lleol, i menthyg pres yn ddi-dal. Ac mae'n jyst neis gweld pobl lleol yn medru aros yn Ben Llŷn ac yn medru cychwyn a rhedeg busnes eu hunan. Mae'r benthyciad wedi helpu yn fawr iawn efo'r busnes. Mae wedi helpu fi datblygu'r busnes, rhan revenue ac yn yr dyfodol dwi'n gobeithio wneith o helpu datblygu a rhoi cyfle i rywun lleol i ddechrau busnes ei hun hefyd. Roedd y broses yn ofnadwy o hawdd a oedden nhw'n ofnadwy o helpful efo ni. Gaethon ni lot o gyngor gynnyn nhw hefyd yr un ffordd. Dwi wedi gallu gwneud cyrsiau, soleri panel a storfa batri i ddechrau. Hefyd mynd fewn i cyrsiau airsource a ground source. A dwi'n gobeithio fe'n gallu cyflogi lot fwy o bobl yn yr amser i ddod gan fod i'n prysuro ar yr ochr yn ei adnewyddadwy. So ni'n cael mwy o bobl ifanc i'n dechrau busnesau hunan, fysa yna fwy o arian yn aros yn y pentrefi wedyn. A dwi'n gweld hi'n amser gyfleon da ar y funud rwan i bobl busnes roed arian i fewn a helpu bobl ifanc i ddechrau.